Видза оланныд, кыдзи пыр тайӧ здукъясӧ видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Анастасия Тюрнина и выпускын со мый медшӧрыс. Корис зільмыштны. Зайдут они на январь, это не так опасно. Сыктывкарса Кӧджпом-Читын выль детсад лоас дась колана кадысь сёрӧнджык. Мед оз киссьыны. Болит душа за нашу святыню, наш храм. Койгортын дорйӧны культура наследие памятник. Судзсяна ӧтуввез. За этот интернет надо же было голосовать через интернет, которого у нас нету. Ыджыд ӧда 4G интернет ӧні эм Емдінса Илляшорын. Комиын пансис арся призыв. Срочнӧй служба вылӧ мунысьясӧс оз кутны босьтны Украинаын торъя операция вылӧ. Призывнӧй комиссия да военнӧй комиссариатъяслӧн дасьлун йылысь республикаса веськӧдлысьлы юӧртіс регионса военком Дмитрий Федин. Комиысь призывникъясӧс ыстасны служитны Войвыв флотлӧн юкӧнъясӧ, рытыв военнӧй кытшӧ, воздушно-космическӧй вынъясӧ да Нацгвардияӧ. Службаӧ мунӧм бӧрын ставнысӧ уволитасны и ыстасны гортас. Арся кампания дырйи мӧвпалӧны босьтны матӧ 2000 мортӧс, юӧртӧ юралысьлӧн пресс-служба. Тыр ӧдӧн кутас уджавны и Ухтаса военкомат. 2019-ӧд восянь сылӧн борд улын тшӧтш и Сосногорск да Вуктыл районъяс. Юрган аддзысьліс медводдза призывникъяскӧд, пышъявны армияысь найӧ оз кӧсйыны. По сути, я сейчас на 100%. 95, а колӧкӧ, и 100% вылӧ дась служитны. Меным декабрь 9-ӧд лунӧ тырас 18 арӧс. И декабрь 12-ӧд лун вылӧ эм повестка военкоматӧ. Аслым бурджык лоас, кокниджык на дорысь, коді курсъястӧг мунӧ армияӧ. Республикаса военкоматын уджалӧ пӧсь линия. Призыв йылысь позьӧ юасьны 32-11-92 телепон пыр. Номерыс Сыктывкарса. Ноябрь 5-ӧд лунсянь колӧ звӧнитны Емваӧ воторник да четвергӧ 10-сянь 12 часӧдз. Вочавидзасны быд юалӧм вылӧ. Республикаса ань, мам, гӧтыр, чойяс ӧтув отсасьӧны миян боечьяслы. Но тайӧ сьӧкыд кадӧ налӧн пельпомъяс вылӧ усис и мӧд мог. Колӧ вежны импорт. Аньяслӧн ас вылӧ уджалӧм йылысь висьталас Наталья Муравьёва. «Лок татчӧ» бренд чужис куим во сайын коми йӧзӧдчан керкаын. Тадзи шуисны паськӧдны коми кыв том войтыр пӧвстын. Артмис Сыктывкарса вурсян фабрикакӧд ӧтувъя проект. Куим воӧн «Лок татчӧ» уджтас ёна паськаліс. Коми сёрни кузя да кывъяслӧн лыдыс пыр содӧ. Серпасалӧны найӧс кӧлуй, сумка, сынасян да ручкаяс вылӧ. Все знают: лок татчӧ, чолӧм, мун татысь, да. Быдӧн нин кывліс тайӧ кывъяссӧ, ми весиг эг чайтӧй, мый татшӧм кӧлуй ёна кутасны ньӧбавны. Заказъяс воӧны быд вежон, татшӧм дӧрӧмъяс новлӧны оз сӧмын Комиын, но и Санкт-Петербург, Москва, суйӧр сайын. Йӧзыс оз яндысьны новлыны коми кывъяса кӧлуй. Кольӧм во уджтасыс веськаліс «Туристический сувенир» конкурслӧн финалӧ. Бӧрйисны 32 регионысь 324 проект. Коми кывъясӧн кӧлуй кӧсйӧны новлыны и странаса мукӧд регионъясын. Приходят, хвалят, что вот такое у нас есть. Йӧзыслы кажитчӧ, со татшӧм дӧрӧм корисны, кӧні пасйӧма гӧтыр да верӧс. Том гозъяяс татшӧмсӧ ёна босьталӧны. Ну, мы хотим сделать подарок племяннице. Кӧсъям вӧчны Тверысь племянницалы козин, медым казьтыштны сылысь вужъяссӧ. Мамыс чужліс Комиын, республика йылысь сійӧ оз вунӧдчы. А Светлана Туровалысь коми серъяса носки-кепысьсӧ тшӧтш новлӧны оз сӧмын Комиын. Яръюгыд кӧлуйыд тӧвнад оз сӧмын шонті, но и ловрутӧ кыпӧдӧ. Но кыдзи висьталӧ асшӧр уджалысь, весиг Комиын тырмымӧн Китайысь кыӧм кӧлуйыс. Почему я этим занимаюсь? Во-первых, вязание — это традиционный промысел для нашей территории. Мыйла ме тайӧн нокся? Кысьӧм — тайӧ миян регионса войтырлӧн важся кипом удж. Тадзи ме пыдди пукта ассьым пӧль-пӧчьясӧс. А сӧвет кадӧ татшӧм производство котыртлісны быд карын. Ме думысь, ставсӧ тайӧс колӧ видзны, ӧд тайӧ миян культура, а то коляс сӧмын Китайысь вайӧм кӧлуй. Светлана Туровалӧн зільӧмӧн коми серъяс веськалӧны музейысь быдлунъя олӧмӧ. Кыӧм шапка, шарф, кепысь да свитеръяс. Бӧръя воясӧ нӧшта на и шабдыысь кӧлуй босьтчисны вурны. Куим во сайын на станокъяс сулалісны Эжваын. Сэки нин семья босьтчис кыпӧдны Кӧрткерӧс районса Адзерӧмын керка-мастерскӧй, медым збыльмӧдны карысь грездӧ туристическӧй проект. И кыдзи тыдовтчӧ, уджтасыс лоис зэв тӧдчана, кор босьтчис вывті асьны ковид. Когда закрывали всё на полгода, но мы бы не выдержали платить аренду. Кор висьӧм вӧсна ставыс тупкысис, ми эськӧ эг вермӧй вештысьны жыръяс кӧртымалӧмысь. Сэні миян меститчис став эмбур, ковмис эськӧ дзикӧдз тупкысьны. Дерт, эз вӧв кокньыд, но ставсӧ венісны да весиг мӧвпалӧны водзӧ сӧвмыны. «Югыд» арт-мастерскӧй — тайӧ абу сӧмын кысьӧм йылысь. Ставыс меститчӧ джуджыд керкаын, ас йӧр орччӧн мича инъяс. Туристъяслы вӧзйӧны кыйны чери, чӧсмӧдлӧны найӧс ас град вылын быдтӧм вӧлӧгаӧн да, дерт жӧ, котыртӧны налы кысьӧмысь мастер-класс. Мы проверяем, как у нас получается. То есть это заготовка шапочки, потом она собирается вручную. Светлана специальность серти юрист, оліс карын, компаниясӧ, кӧні уджаліс, тупкисны, пыраліс зільны нӧшта некымын котырӧ, но шуис босьтчыны асшӧр уджӧ да лоны ас му дорӧ матӧджык. «Югыд» арт-проект куим грантӧн ошкис регионса культура министерство. Нӧшта ӧти тшӧтш татшӧм аслыспӧлӧс уджтас збыльмӧдӧны Сыктывдін районса Лӧзымын. Любовь Лысовалӧн регионын медся ыджыд пасека. Медводз рӧдмӧдіс овмӧсын мазіясӧс, но шуис босьтчыны асшӧр уджӧ да лӧсьӧдіс мазіяслысь некымын котыр. Вот это вот есть расплод, это вот здесь отсюда выходят новые пчёлы. Всё вокруг в мёде. Из каждой ячейки выйдет пчёлка. Талун тайӧ крестьянско-фермерскӧй дзонь овмӧс, мазіяслӧн лыдыс содіс вит пӧв. Быд сезон босьтӧны 3 тонна ма, мый вузалӧны быд ярманга дырйи. И кыдзи тыдовтчӧ, войвывса маӧн медся уна пӧльза. Качество определяется диастазным числом. Чем выше диастазное число, тем качественней мёд. Бур масӧ позьӧ тӧдмавны сідз шусяна диастазнӧй лыдпас серти. Войвывса маын тайӧ 30-сянь 50-ӧдз, лунвылын 4-сянь 12-ӧдз, а Китайысь маын 0. Сэні тӧвыс абу, маыс сироп кодь, а миян зэв нӧгыль. Кыдзи уджалӧ пасека, кыдзи мазі вӧчӧ ма. Пыдісяньджык тӧдмасьны тайӧ уджыскӧд локтӧны дзонь семьяясӧн. Кадыс тырмӧ и велӧдны. Любовь отсасьӧ ичӧтик овмӧсъяслы. Таво, шуам, тулысыс вӧлі кӧдзыд да кузь. Мазіяс дырӧс петны позсис. Та вӧсна гожӧмнас ковмис ёнджыка уджавны. Очень рада, когда новые пчеловоды получают мёд. Меным зэв нимкодь, кор мазі видзысьяс босьтӧны медводдза ма. Тайӧ, ме думысь, медся шуда здукъяс. Чӧскыд торъяс вӧчӧны и Инта районса Абезьын. Тані косьтӧны да тшынӧдӧны кӧр яй. Татьяна Колесникова водзті зілис кусӧдчан частьын. Но йӧзкостса бюджет отсӧгӧн эновтӧм стрӧйбаын восьтіс цех. Ставсӧ дзоньталісны, ньӧбисны оборудование да, дерт жӧ, видзисны уна сьӧм да вын. И ставыс артмис. Здесь очень большая проблема с отоплением. Отопление было централизованное. Тані зэв ыджыд мытшӧд вӧлі жыръяс шонтӧмкӧд. Водзын шоныд сетан трубасӧ татчӧ нюжӧдлісны му вывтіыс. А миянлы ставсӧ коліс вежлавны да сюйны муас. И карса администрация аслас сьӧм весьтӧ выльысь нюжӧдіс 100 метра труба, а ми дзоньталім жыръяс да вежлалім став би проводсӧ. Быд вежон вӧчӧны матӧ 300 килограмм косьтӧм да тшынӧдӧм яй. Чӧсмасьӧны сыӧн оз сӧмын Комиын, но и океан сайысь гӧсьтъяс. Водзӧ кӧсйӧны босьтчыны вӧчны калбас, вӧзйӧны продукция Москва да Санкт-Петербургӧ. Паськӧдчыны кӧсйӧны и туризм отсӧгӧн. Наши туристы везут нашу продукцию абельскую по всей России. А Чилимдінын войвылын ыж видзан дзик ӧти ферма. Быд пемӧслӧн эм торъя родословнӧй да та серти став колана документ, но эз пыр тадзи вӧв. 90-ӧд воясӧ муртса эз воштыны тайӧ пӧрӧдасӧ. Наукаяслӧн Россияса академияса кӧ эз сет сьӧмсӧ опытнӧй станциялӧн удж вылӧ. Вот примерно такое у нас было старое здание. Со татшӧм вӧліны важ гидъяс. Дерт, татшӧмад и пемӧсыдлы оз овсьы, и мортлы уджавны зэв делӧ. Ӧні техника да уджалан ногыс ӧнія кадсянь нин. Медым видзны станциясӧ тупкӧмысь, Лидия Канева шуис восьтыны крестьянско-фермерскӧй овмӧс. Регион ошкис тайӧ мӧвпсӧ. Ӧні ыжъяс рӧдмӧдӧм кузя уджыс мунӧ водзӧ, и та серти вермӧмъяс эмӧсь нин. Мы стараемся подбирать, ну, для нас подходящих баранов. Бур межъясӧс ваям Россияысь, Комиын та серти некод оз уджав. Во вит мысти нин босьтчам рӧдмӧдны выль ыжъясӧс, кодъяс кутасны ӧдйӧн быдмыны да сетны бур вурун. Кыдзи тыдовтчӧ, аньяс оз повны босьтчыны сьӧкыд уджӧ, и найӧ мужичӧйяскӧд ӧттшӧтш пуктӧны регион да страна сӧвмӧдӧмӧ ассьыныс тӧдчана пай, а нӧшта оз вунӧдчыны асланыс вужъяс йылысь. Наталья Муравьёва, Ольга Коняева, «Юрган» телеканал. Кабалаясын торкалӧмъяс графикысь вешйӧм. Капитальнӧя дзоньтасьӧм кузя регионса оператор да прокуратура петкӧдлысь вочавидзисны юалӧмъяс вылӧ Общественнӧй палаталӧн веськыд линия дырйи. Таво регионса программа серти мӧвпалӧны выльмӧдны 200 керка. Висьталас Ксения Мишарина. Да, вопрос ваш. Вот насчёт капитальных домов. Кто должен ремонтировать подъезд? У нас в подъезде ужасные окна, вообще страшные. Заколоченные щели, чёрные. Керкаын оз век ков вӧчны ыджыд дзоньтасьӧм, унджык мытшӧдсӧ позьӧ венны ичӧт уджъяс отсӧгӧн. Шуам, подъезд лӧсьӧдӧм капремонт лыдӧ оз пыр. Та вӧсна кывкутӧны собственникъяс да веськӧдлысь ӧтчукӧр. Бӧръяыс кӧ абу, сідзкӧ патера кутысьяслы колӧ чукӧртны сьӧм да медавны найӧс. Источник используется совершенно другой, не взносы на капремонт. Тайӧ абу капремонт вылӧ мынтӧм, а керка кутӧм вылӧ сьӧм юкӧм. Веськӧдлысь ӧтчукӧр оз кӧ шуась тӧлысь чӧж, колӧ мунны Стройжилтехнадзорӧ. Мый вӧчны, воис кӧ квитанция кулӧм собственник вылӧ? Юӧртны фондӧ, сӧмын кымын кӧ вештыны быть ковмас кольӧм эмбур босьтысьлы. Сьӧм чукӧртӧм кузя эмӧсь мытшӧдъяс. Изьва районын уна уджйӧза морт, та вӧсна шайтъяс тырмӧны сӧмын некымын керка вылӧ. За всё время существования программы. Уджтас пансьӧмсянь, 2015-ӧд восянь, тіян патераясысь чукӧртӧма сӧмын 200 сюрс шайт. Тайӧ этша, тіян эмӧсь найӧ, кодъяс вештыны оз кӧсйыны. Ыджыд дзоньтасьӧмлӧн программа, кадпас да оланін пасъяс — тайӧ восьса юӧр, мый эм стрӧитан министерство да капитальнӧй ремонт фондлӧн сайтъясын. Сӧмын мыйла индӧм уджъяс эз на заводитчӧй, помкаыс уна. На костын керкасӧ аварийнӧйӧн шуӧм. Татшӧм пу керкаяс Комиын уна, уджъяс та подулын нуӧдӧны. Аукционы у нас по этим объектам. Тайӧ объектъяс кузя аукцион эг нуӧдӧй. Волгоградскӧй улич кузя сизимӧд керка некытчӧ оз вош, кольӧ мӧд во кежлӧ. Нуӧдам колана прӧверкаяс, мед эз артмы сідз, мый ми видзим сьӧм аварийнӧй оланін лӧсьӧдӧм вылӧ. Усинскын биару нюжӧдӧм подулын август 3-ӧд лунсянь некымын керкаын сійӧс дугдісны сетны. Уджъяс мунӧны на, медым биару воис быд патераӧ. Та вылӧ ковмас матӧ кык вежон на. Мукӧд юалӧмъяс кузя регоператор да прокуратура кутасны уджавны. Ксения Мишарина, Ольга Коняева, Павел Люлянмин, «Юрган» телеканал. Сыктывкарса Кӧджпом-Читын выль детсад лоас дась колана кадӧ сёрӧнджык. Сёрмӧны тӧлысь да тӧлысь джын вылӧ. Та йылысь висьталіс юркарса администрацияӧн веськӧдлысьлысь удж вӧчысь Владимир Голдин. Сійӧ тшӧктіс зільмыны уджалысьяслы. Павел Королёв паськыдджыка. 270 места вылӧ детсад Кӧджпом-Читын босьтчисны кыпӧдны тавося январын. Кага видзаніныс тані абу, ныв-зонмӧс новлӧдлӧны карӧ. Та вӧсна мам да бать ёна виччысисны, кор нин помаласны стрӧйбасӧ. Кык тӧлысь сайын ревизоръяс майшасисны йӧр лӧсьӧдӧм вӧсна. Но подрядчик кӧдзис турун, мый удитіс нин быдмыны. Колис нӧшта на сувтӧдны ворсан комплексъяс. В ходе строительства мы сейчас устраняем, сразу догоняем, то есть. Вочасӧн став уджсӧ помалан, ывласьыс регыд мунам, ставсӧ югзьӧдім, вевтсӧ помалім. Колис нӧшта ывла стенъяс эжны. Кӧсъям эштӧдны та уджсӧ ноябрь помӧдз, ӧшинь ӧдзӧс сувтӧдім, шоныдсӧ сетім, колисны пытшкӧсса уджъяс. И збыльысь, стрӧйба пытшкын уджыс пуӧ. Тӧлысь помӧдз колӧ быдлаӧ нюжӧдны би. Тшӧтш сэки ваясны ыркӧдан эмбур. Ставнас зільӧ 90 морт. Но подрядчик дась медавны содтӧд уджалысьясӧс. И буракӧ ковмас. Стрӧитчысьяс кольччӧны индӧм графикысь. У них по плану идёт конец этого года. План серти колі ставсӧ помавны во помӧдз, но ми талун аддзам, мый найӧ ӧдвакӧ удитасны. Но нинӧм лёкыс таӧн абу, чайта да, январын нин ставыс лоас дась. Владимир Голдинлӧн кывъяс серти, кыдзи водзвыв сёрнитчылісны, локтан воын стрӧйба серти котыртасны лицензируйтӧм, а апрельын нин детсад примитас медводдза дзолюкъясӧс. Павел Королёв, Олег Жуковский, «Юрган» телеканал. Кажым да Мукчуйын сигӧртісны культура наследие памятникъяс выльмӧдӧм, а Койгортын уджъяс мунӧны на. Куим вылӧ артмис кыскыны федеральнӧй сьӧм. Та йылысь телеграм-каналын юӧртіс Владимир Уйба. Татшӧм уджсӧ Комиын нуӧдӧны медводдзаысь. Вот это голос Койгородка. Тайӧ колокольнясӧ сиктсаяс вӧчисны ас киясӧн. Медшӧр жыннянсӧ сувтӧдісны нин, мукӧдсӧ колӧ вайны важ стрӧйбаысь. А сылы матӧ 200 во нин. Таво гожӧм тані заводитісны дзоньтасьны. У каждого жителя нашего села. Сиктса быд олысьлӧн висьӧ сьӧлӧм тайӧ вежа ин вӧсна. Приходыслы 23 во. Йӧз ёна волӧны. Койгортын колӧ тупкыны сёян-юанін да сувтӧдны сигӧр. Ыджыд федеральнӧй программа заводитісны 2020-ӧд воын. Республикалы таво вичмӧдісны 40 миллион сайӧ шайт. Консервация — это временный. Консервацияыс 10 воӧдз, мед видзны, мед вевт вӧчны, сигӧрсӧ, мед ва эз веськав да водзӧ эз киссьы. Тадзи Мукчуйын вӧчисны, нӧшта Кажымын. Локтан воӧ мӧвпалӧны консервируйтны нӧшта кык ин. Кажымын заводӧн веськӧдлан стрӧйба, Изьваын вичко. Сыктывкарын казьтылісны Юрий Алексеевич Спиридоновӧс. Сылы тырис эськӧ 84 арӧс. Юркарса администрацияын мемориальнӧй пӧв дорӧ регионса правительство петкӧдлысьяс пуктісны дзоридзьяс, ветлісны и гу вылӧ. Юрий Алексеевичлӧн вӧлі ыджыд да бур сьӧлӧм. Регионса олысьяс пыдди пуктӧны сійӧс. Быд лун уджаліс Коми Республикалы. Таын сылы отсаліс ён котыр. Юрий Алексеевич вӧлі восьса мортӧн, тӧдысь политик да бур ёртӧн. Сійӧ нэм кежлӧ пасйис ассьыс нимсӧ Комилӧн историяӧ. Юрий Алексеевичлӧн зільӧм отсӧгӧн Сыктывкарын кыпӧдӧма Россияса рытыв-войвылын аслыспӧлӧс кардиология диспансер. Восьтӧма искусствояс гимназия, физика да математика лицей-интернат. Кыпӧдӧма академическӧй институтлысь лаборатория корпус. Котыртӧма «Покаяние» благотворительнӧй фонд. Комиӧ том йӧз политика сӧвмӧдӧм вылӧ воас 135 миллион шайт. Республика пырис 42 регион лыдӧ, кодъяс вермисны том йӧзлы регион ставроссияса конкурсын. Коми вӧзйис «Том войтыр ов югыда» программа. Водзынджык республикаса юралысь Владимир Уйба шуис 2023-ӧд во том йӧз воӧн. И тайӧ конкурсын вермӧмыс тӧдчана. Федеральная субсидия будет направлена на создание новой инфраструктуры для молодёжной политики. В Сыктывкаре будет создан региональный молодёжный центр и переформатированное молодёжное пространство в Ухте и Усинске. Также на средства субсидии будут организованы мероприятия, направленные на комплексную работу со школьниками, студентами, работающей и сельской молодёжью, а также с молодыми семьями и молодыми гражданами с инвалидностью. Та кындзи Комиын кутасны велӧдны том йӧзӧс торъя форум, фестиваль да слётъяс дырйи, юӧртіс Владимир Уйба. Ӧтпырйӧ конкурсъяслӧн сизим федеральнӧй тшупӧдын петкӧдчисны Комиысь велӧдысьяс. Финалӧ петысь да лауреатъяскӧд аддзысьліс Наталья Якимова гӧгрӧс пызан сайын. К нам приходит уже приглашение именно в министерство. Миян дорӧ воӧны корӧмъяс, мед ми ыстім федеральнӧй мастер-классъясӧ пырӧдчысьясӧс. Зэв тӧдчана, мед ставӧн юксисны кужӧмлунӧн. Сёрнитісны и велӧдысь да туйдысь во кежлӧ дасьтысьӧм йылысь. Талун министерство виччысьӧ вӧзйӧмъяс тшӧтш и педагогъяссянь. Юкӧн дасьтӧ ыджыд план и мӧвпалӧ содтӧд ошкӧмъяс сетӧм вылын. Ухтаын воссис юнармеецъяслӧн слёт. Коймӧд аддзысьлӧм сиисны Донецкӧй Народнӧй Республикалӧн герой Ухтаысь Арсен Павловлӧн паметьлы. Паськыдджыка Надежда Бушенева. Автомат тэчӧм-разьӧм, спортивнӧй ворсӧмъяс да военнӧй техника видзӧдӧм. Нёль лунӧн том йӧз уна тор выльсӧ тӧдмаласны. Ставнас татчӧ чукӧртчисны 14 школаысь матӧ 50 ныв-зон. Здесь такой смешанный коллектив, это уже... Татчӧ воисны и найӧ, коді уна во нин водзмӧстчӧ патриотическӧй нырвизьын, и найӧ, коді сӧмын на кӧсйӧ пырны юнармияӧ. Дерт, слётлӧн медшӧр могыс — пестыны том уловлӧн сьӧлӧмын чужан му дорӧ муслун. Но а ышӧдны патриотизмӧ челядьӧс кутасны ветеранъяс да торъя военнӧй операцияӧ пырӧдчысьяс. Шуам, Каналан Сӧветса депутат Андрей Климушев уджаліс Мариупольса тэрыб отсӧг сетан станцияын, отсаліс ранитчӧм салдатъяслы. В зоне боевых действий я побывал с... Ме думысь, бӧръя воясӧ ми вунӧдчим том йӧз йылысь, торйӧн нин патриотизмӧ ышӧдӧм боксянь. Тайӧ ӧні зэв тӧдчана. Да и локтан восӧ республикаса юралысь сиис том войтырлы. Талун том уловлӧн эм позянлун сетны юалӧмъяс налы, коді аддзыліс тыш-косьсӧ ас синмӧн. Были такие случаи, когда вам приходилось доставлять, допустим, воинов с другой стороны, то есть не наших российских, а украинских. Были такие случаи. Раненых бойцов доставляют уже не скорая помощь, а доставляют именно военизированная медицинская помощь, то есть тоже, ну, свой определённый вид транспорта, свои медицинские работники, которые участвуют в военных действиях. Слётӧ пырӧдчис Ухтаса юнармеецъяслӧн веськӧдлысь Максим Хлобыстов. Сылӧн пиыс ӧні тышкасьӧ Донбассын, веськӧдлӧ разведчикъяслӧн юкӧнӧн. Он, не задумываясь, получив повестку, пошёл. Сійӧ босьтіс повестка да мӧвпыштӧг муніс военкоматӧ. Сійӧ лыддьӧ, мый тайӧ сылӧн мог. Ӧд пӧльяс тшӧтш дорйылісны чужан му. Ӧтарыс Первой мировӧйын, а мӧдыс Айму вӧсна Ыджыд тышын. Сэк жӧ слётӧ пырӧдчысьяслы тшӧтш эм мый висьтавны. Ӧткымынӧн некымын во нин водзмӧстчӧны юнармияын. Я ушёл с плохой компании. Ме эновтчи омӧль ёртъясысь, босьтчи велӧдчыны. Вайтӧд классӧдз пыр дышӧдчи. А локті федерацияӧ да лои тӧлка том мортӧн. Слёт дырйи позьӧ босьтны выль тӧдӧмлунъяс да вӧчны олӧмын колана воськовъяс. И буракӧ, тайӧ ныв-зонмыс аддзисны нин ассьыныс ордымсӧ. Надежда Бушенева, Виктория Науменко, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта. Ыджыд ӧдӧ 4G интернетын эм нӧшта ӧтилаын. Станция восьтісны Емдінса Илля шорын. Ӧтуввезйыс лоис судзсяна торъя программа серти. Олысьяс вермисны гӧлӧсуйтӧмӧн. Висьталас Алёна Терентьева. Талунсянь Илля шорын олысьяс вермасны звӧнитчыны да пукавны ӧтуввезйын кӧть гортас, кӧть ывлаын. Кольӧм лунъясӧ татчӧ нюжӧдісны ӧтуввез. Ичӧтик посёлокын 5 сюысь этшаджык олысь. Но неважӧн Илля шор шедӧдіс конкурсын вермӧм, мый серти ичӧтик сикт-грездъяс йитӧны мирса вескӧд. Дерт, водзыннас посёлоксаяс тшӧтш сэні пукалісны, но сигналыс вӧлі вывті омӧль. Голосовали действительно всем миром. Позьӧ шуны, став посёлокыс сетіс ассьыс гӧлӧссӧ та вӧсна. Дерт, вӧліны мытшӧдъяс. Тешкодь, но ӧтуввез вӧсна коліс гӧлӧсуйтны интернет пыр, а сійӧ миян абу. Цифра сӧвмӧдан министерство пыр шуим сетны гӧлӧсъяс кабала вылын, чукӧртім кырымпасъяс. Ӧні Илля шорын эм 4G ӧтуввез. Сигналсӧ кыйӧ весиг посёлок сайын. Станциясӧ кыпӧдісны цифраын торъялӧм бырӧдан федеральнӧй уджтас серти. Если смотреть на то тестирование, которое было... Ставсӧ бура туялім, и тестъяс петкӧдлісны, мый ӧтуввезйыс тані зэв тэрыб лоис. Ӧні посёлокын олысьяс вермасны вӧдитчыны став цифра сервиснас. Мытшӧдъястӧг позьӧ ӧтуввез пыр уджавны, велӧдчыны да гажӧдчыны. Кольӧм во тайӧ конкурсас вермӧм шедӧдіс 14 сикт-посёлок. Медводдзаяс лыдын 4G кутісны кыйны Илля шор да Луздор районса Прокопьевкаын. Мукӧд сиктъясӧ ӧтуввезсӧ нюжӧдасны локтан вося март помӧдз. А талун нин республикаса войтыр бӧрйӧны выль 13 сикт да грезд, кытчӧ тэрыб ӧтуввез воас матысса кадӧ. Напомню о том, что сейчас идёт голосование. Гӧлӧсуйтӧмыс котыртӧма нин. Бӧрйыны позьӧ сиктъяс, кӧні олысьяслӧн лыдыс оз чукӧрмы 100 мортӧдзыс. Ассьыд гӧлӧстӧ позьӧ сетны Госуслуги портал пыр либӧ письмӧ мӧдӧдӧмӧн. Ӧтуввез пыр гӧлӧсуйтӧм сигӧртасны ноябрь 12-ӧд лунӧ, а пошта пыр письмӧ позяс ыстыны ноябрь 26-ӧд лунӧдз. Кутшӧм сикт-грездъясӧ локтан воын нюжӧдасны ӧтуввез, лоас тӧдса декабрь 26-ӧд лунӧ. Алёна Терентьева, Дарья Вологжанина, Олег Костромин, «Юрган» телеканал, Емдін район. «Северная околица» сьылан котыр дасьтысьӧ 10 вося гӧгрӧс пас кежлӧ. Республикаса филармонияын муніс генеральнӧя репетируйтчӧм. Том арлыд вылӧ видзӧдтӧг котырсӧ тӧдӧны уналаын. Наш зритель добрей. Миян медбур видзӧдысь, и Россияын нимкодьпырысь примитӧны. Пыр шуӧны, кутшӧма нимкодьӧдам. И миянлы тайӧ кывъясыс донаӧсь. Концертӧ пырасны «Зарни» фондысь номеръяс. Мунас гажыс ноябрь 3-ӧд лунӧ республикаса филармонияын 18 час 30 минутсянь. А ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын неуна лымъялас да 11 градус кӧдзыд. Интаын 6 градус кӧдзыд, Усинскын кӧдздӧдлас 3 градусӧдз. Печора да Чилимдінын 3 градус кӧдзыд. Вуктылын 2 минуса, Ухта да Косланын термометръяс вылын 0, Мылдінын 1 градус кӧдзыд. Кулӧмдін, Абъячой да Сыктывкарын усяс уль лым да 1 градус шоныд. И тайӧ здук кежлӧ менам ставыс. Видзӧдӧй «Юрган» телеканал водзӧ.